mui maf gorí diyo báiyain. Te ehón Bangladecór governmentor mazé, Bangladecór hókumotor mazé, Bangladecór mazé hókor jomator maincé keéngorí dhahañti inoré bon goríbo? Dhahañti inoré Bangladecór nationality asé. Ze dhahañti manúicoré kotól gorér, ze gundaye manúicoré mari féler, ARSA nam diyaré gunda ókkole. Tó gunda hín fali raikké dé Bangladece. Bangladecór nationality asé tarattí, tará táke dé Bangladecót. Tó tarár fulic fiyada zedún asé, gunda hínor beggín ham dóre dé dustí. Tó dustí hín ki loi óiye? Tó Bangladec hoó de ítara WY hái no fare, nicá sára soli no fare, gúc ar de ricót sára soli no fare, zena sára soli no fare. Tó ítara ARSA namor ziín gunda ókkol asé, tó ítara zena goittó maiyafuain dedde óile Banglar governmentoré, tóile dase WY ó di faredde óile, gúc ar de ricót ó di faredde óile, tó hítara loiyaré, Banglar government loiyaré uggúa no niya. Ziín ARSA namor gunda ókkol, katel ókkol asé, tó katel ókkol ítara beggín corar kélaf, corar baáror ham. Tó ARSA de corar baáror ham gorí no fare. Coraye mana gorédde, nicá no goijjó, zena no goijjó, gúc ar de ricótor mamela no goijjó. Tó hókor jomaat buli hoi añára beggíne tarif gorír, beggíne añára hókor jomaat héen hoir. Tó hókor jomaat íba hókor uore kaim asé, Allaye kaim raikké. Tóile hítara ehón ítararé zodi domon goillé, ítara gorédde ham hín ítarattí gorí fara foribó. Ziín sur dhahañti ókkol, gunda ókkol, ARSA hoiyaré Bangladece fali raikké. Rifújire, am rifújire mari hótom gorí felaibólla. Rifújir kuwot hótom gorí felaibólla. Rifújir kuwot ki ze? ARSA, ARSA. Fura rifújir kuwot ki ze? ARSA. Tamam Ruáingga koumor bol ki ze? Hókor jomaat Al-Yakin. Al-Yakinoré hótom gorí felaibólla buliyaré Bangladece házar házar gunda ókkol fali raikké. Tó gunda híine Bangladecór border guard fulic ókkol, Bangladecór hókumot ókkol kini raikké. Ki loiyaré? WY loiyaré, maiyafuain zena goittó diyaré, gúc ar de ricót diyaré. Tó manúic hín dase ki nam hoó, bamma sára fuain dóilla. Noóile manúic uggúare tuñí beçiye beçaré súra loi giyé dé héçe, beçi uggúare dase guli mari dedde. Ze guli maroiya asé, híte bamma sára fuain dóilla no niya, bamma sára maincór dóilla no niya. Keéngorí guli mari di failló? Ar ubáre ARSAr jomator manúic buli hoi mari felaibólla nizar goi de. Kiyólla nizar goi? Manúic íbaye tuáñr ki kusúri goijjé? Tuáñr ho thiañ nuksan goijjé? Tuáñre gail diyé dé né? Tuáñr thiañ nuksan goijjé dé né? Ar tuáñre maijjé dé né? Kessú no goré. Serof oijja ki, Arkan azad ói zaile goi Ruáingga koum Arkanor mazé izzotor zindigi gorí faribó. Ruáingga koumoré besi aré hái no faribó ar. Bangladecó Ruáingga koumoré besi hái no faribó. Ruáingga koumor gunda beiman ziín asé, ítara yó hái no faribó. Hétolla ARSAr jomatoré hótom gorí fela foredde, mor báiyain. Noóile ARSAr jomator maincé tuáñre ki goijjé? Añáre ki goijjé? Añáttu ho thiañ loiyé? Añáre maijjé dé né? Añáre gail diyé dé né? Tó aññí zaiyaré zodi manúicoré uggúa tin alai mari félai dóile, tó añár beçittú ek súra loi no foribó né? Tó yá beçiye zettó súra loi giyé, beçiré hoóde guli mari diyé. Tó íte hoto boro zalem anaçir fua. Nam dedde hán Ruáingga buli hoi, híte Ruáingga no. Híte zoura fua. Baf sára zoura fua. Mane, e rastar fuain. Te hí rastar fuain hín loi, e zoura fuain hín loi, begairot anaçi hín loi, border guard fulic, Banglar government, Banglar public hín loi uggúa. Kiyólla? Ítarattú zena gora fore, ítara zena sára tái no fare. Banglar public ar de government, nicá sára yó tái no fare. WY sára tái no fare. Gúc ar de ricót sára ítara zindigi haçai no fare. Tó manúic híne ziín rastar manúic asé, ziín feñçaiya gunda cánda asé, baf sára fuain, no buzó? Arusun namor ziín bafma sára fuain asé, e zoura fuain. Toi hítarar ham óilde ki? Zená goittó maiyafuain lagai don, baade gúc don, ricwot don, baade tará héçe tágon, Ruáingga koumoré mariyaré hótom gorí felon. Ruáingga koumor bol hótom gorí felon. Ruáingga koumor entekami jomatoré hótom goríyaré, Ruáingga koumoré gulam banaiyaré besi besiyaré hon. Hotá buzó né amar báiyain? Tóile hondilla hotá boro afsusor hotá. ARSA nam dóribi né, ARSA goríbi né hó hoi. Mattullo zodi nolattí, théngottí baijja baijjai mari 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 féle dóile, gordonattí zogorá di, faihánar nalit félai de dóile, hé tinara zoura naçi koum manúic ar asé né yá? Iín hámaha bafma sára fuain óibo. Hoto zonor zonom hí road façor zonom óibo hámaha. Te yá yó mor báiyain ehón fúnilam de yá, gurufór mazé dekílam de yá. Maiyafua uwáre guli mari diyé, hóde beçaré hóde nizar goi de héçe súrali di giyé de. Afsús, afsús, afsús. Hondilla gumrai dolor mazé, hondilla anaçi akhlakor mazé, hondilla gorí de asé kiná toba borbadir mazé. E Ruáingga koumor akhlak. Dekó né amar báiyain. Ar maincé súraiye nolor. Beçaré de tuáñra beçiye súraile tui giyé beçir uore foroz mane, koumor uore foroz, manúic ibáre súraile onnan. Dhahaite kotol goróiya ókkole, zetómma nizar goi gundha ókkole, Fáwanjing ara dhengóijja mangóijja maincótti manúic ibáre súraile onnan, manúic ibáre dase uddár gorí felonnan musibotottí, dase kinam dhengóijja mangóijjar uore foroz ain. Mane, aijja beçiye beçaré súraile to zadde, ne, beçire zodi hóde guli mari diyé. Hare afsús. En en gumra zodi Bangladecór mazé fali raikké de óile, tui Bangladece maredde añáráre, Ruáingga koumoré hótom goredde, Ruáingga koumor entekami guruf, entekami jomaat, zibá hókor jomaat, decór azadilla tíaiyé, híbaré hótom gorí dedde, Bangladec óilde ek nombor Bormar ejen. Toi baáror gundha ókkol táki aiyédde yó, miting gorí faredde yó Bangladecót, héçe gundha fali raikké de híin yó Bangladecót. Tóile mein gujjailla honnúa? Bangladec. Bormar mein ejen gujjailla óilde, Ruáinggar bodducmon óilde Bangladec. Hóde Manila mazé, Filipinor Manila mazé, hóde miting goijjé Bangladecór falanaye, hóde endilla hoiyé. Híin Asaduzzaman Khan hóde íte 9 bosór hoiyé. Uite ebbe bafmar kobor ziyarot goríbo hoiyé uwa. Indiya uggúa no zagói, Indiya ebbe bafmar kobor ziyarot goríbolla hoiyé uwa. Asaduzzaman Khan hóde íte areggúa, areggúa no de giya uwa. Ede asé kinam hó, A K Abdul Momen bili hoi. Hoto házar boithók goijjé. Asaduzzamane hoto házar boithók goijjé. 9 bosór boithók goillé de hóde izzot loi, corman loi, main loi, Bormare dibolla. Ki anaçi hotá dekó niya? Háñlar goru sudol, háñlar goru sudol ore Bormar de asé kinam hó, Borma bire tabbelung, fici féler lorai óiyaré. Fottí din de asé gór duar fura di féler, manúic mari féler. Eé? Laraiye bono dórer, héçe hoçá mote izzot loi, corman loi golai dór hór. Hánnak ó héng hoi duniyaittí thiañ hái, Ruáingga koumoré gundha lagai di mari hótom gorá bad duwa. Toi Ruáingga koum ki hoó, Ruáingga koumor bafma dhak hoiya goru suda hodún nai né? Hóbor hoiya anaçi ókkol. Bafma dhaki dhaki hotá hoó diya hánaka. Ó bafma ókkol, bafma ókkol. Hítar bafore bafma no dhake né? Híte yá fura koumoré bafma dhaker kiyólla? Thiañlla, thiañlla. Ela like share goródde, thiañlla. Hé, hóbor hoiya, hodún nai né yá? Ek munda ya goru suda ókkol. Bafma dhake hána, kiyór bafma dhakor ora? Tor bafmare tui bafma no dhakos. Tor bafmare talto bái edde talto boin bili thaijjos. Yá fura koumore bafma dhakor hána, anaçi manaçi ókkolore. Hé? Sudukkur, zenakur, da zotukkur, tabbekur, baade WA kur, hínore zodi bafma dhakor hána gane, goru suda. Toi báiyain, koumor niti beca hóraf. Siyó matá kessú no buzé. Hók adde batel kessú no buzé. Tohón tolla iín ARSAr zimma, hókkor jomator zimmadari no. Bangladecór gunda sáf gorón, Bangladecór katel ókkol sáf gorón, híin hókkor jomator zimmadari no. Kiyólla? Héçe government asé, héçe hókumot asé, héçe public asé. Tuñí enti zaiyóre, tuñí uggwá Bormar manúic, Bormar uggwá mujahed, tuñí keéngorí zaiyóre Bangladecór gunda sáf goríba? Híin Bangladece lagai diyé dé ful pawar loiyaré. Bormar ejen ókkol lagai diyé dé, Bangladec hoóde híyan ek nombor Bormar ejen. Tohón tola bilare Bormar ejene zar fun tará ta mara badde, zar holla tará ta zogora badde, zar théngot taré kuruil mara badde, zar fun taré mara badde. Hotá buzó niya? Kosúri añár uore tulí di, añára ta añár fun mara badde Bangladece. Uottí ki hoór? Hoóde izzot loi, main loi, hók loi, hoóde Bormát dibolla ASEAN-or boitók boiccé, baade kinafó Filipinor Manilar mazé, baade fólanaye Bangladecór. Saiyóya, ki sílana cúru goijjé. Ó bafdha hoiya foñsa ókkol zin asé, hóbor hoiya goru suda ókkol nane, bafdha hoiya ókkol hána, eé? Hítar bafmare bafma no dhake, yá fura koumor anaçi manaçi beggúnore bafma ókkol héng hoór, baf báiyain héng hoór. Begairot ókkol. Córaye mana gorédde zaré taré bafma dhaki no fare. Bafma ziín tuáñre biyaiyé híin bafma de tuáñr. Zaré taré bafma dhaki no fare. Tóile mor báiyain, e Bangladecór gundha híin honó ottómma sáf no óibo. Rifuji yó sáf gorí no faribó, hókkor jomaat ó zaiyaré héçe sáf gorí no faribó. Kiyólla? Híin Bangladecór falok fut ókkol. Híin Bangladece ejen banai raikké dé Bormar. Kiyólla Bangladec hoóde híyan ek nombor Bormar ejen. Bormar hosora no háiyaré Bangladec hoóde híyan soli no fare. Hotá buzó niya? Mog Borma terroristor WA sára soli no fare. Tóile ela WA híin nizai didde hone? E ARSA namor gundha katel ókkole. Te eéngorí gúc hone dedde? E gundha katel ókkole. Tóile maiyafuain lagai der goi de Ruáingar, e gundha border guard fulic ókkolore, e gundha katel ókkole. Tohón tola, mor báiyain, hána gane hókkor jomaator uore onora dase hotá híyan tulí diyaré faida no faiba. Híin Bangladece zar fun tará ta maribólla gundha ókkol híin fali raikké dé. Híin añára gorídde no, tarár koume taráre maredde, híin hóraf koum de. Oçá hotí fun mari don, dóngco gorí don. Ekkuare 10-20 bosór dase kinafó tuáñre rifuji banai fura duniyare besi besi hoón. Eçá hotí gundha lagai di mara óiye tuáñr bodnam dase ki gorí don? Duniyar monti házir gorí don. Hotá buzó niya? Mani sibot rakón. Yáni mani tuáñre 24 gónta háñtta marat tákon. Háñtta maille baade tuáñre dase hái faredde, suñiyare. Zodi tuáñre lidar tuli dile kella, lidar banai dile kella, fouji banai dile kella, hotá buzó niya? Tuáñr bútore fouji bonile, elomdar bonile, lidar bonile, tuáñre háñtta mari dholiyare fun mari hái faribo né? No faribo to. Tohón tolla uggúa lidar uiththó no dibo, uggúa bála manúic uiththó no dibo. Baade ziyól golaiyaré besi besi háibo, híya baade gundha lagai di tuáñra ta more maraiyaré hótom gorí felaibo. Tuáñra añára bekufe fun maijjé dé añárar uwa, fooloi fun maijjé dé, zar fun te mara dóijje, añára zar fotte mara dóijje. Hóde ARSA hóde híin ki? Hóde Ruáinga. Te yá mari felai dé beçi híba ki? Hóde Ruáinga. Hóde nizar goi dé hóde ARSA bili híba ki? Hóde íba Ruáinga. Te zar fun te kiyólla maror? Ó goru suda ói giyé dé uwa, anaçir fuain bafma sára de, attúa sára fuain óiye dé, hétolla more nuksan gorí faredde uwa. Mui tuáñre ki goijjóm? Mui tuáñr hotiya nuksan goijjóm? Mui tuáñre gail diyóm dé né? Tuáñre maijjóm dé né? Tuáñr tiañ foicá nuksan goijjóm né? Mui dase mor ham mui góromot dóile, tuñí more dóri nizai mari kiyá felor goi. Mor beçiye more basai loi giyé dé, beçire kiyólla dase guli mari dór. E bolotor anaçir fuain, dase zalem, jahannami ókkol, katel ókkol. Hítara ze sáñdde teyó jahannami katel ódde. Hotá buzó niya? To katel ín, gundha ín, honóttor mazé no furaibo. Kiyólla? Bangladec hóde híyan gúca de ricwot sára tái no fare. Zena sára tái no fare. Nica sára, WA sára tái no fare. To híin cis muhaiya gorí dedde hone? E ARSA namor gundha de asé anaçi ókkole. Tohón tola mor báiyain, Allaré do bisar, zalem beci deri no táke. Feroin naki eto aijjó asé né yá? Hóto Allaye gorob gorí felai dilo né bahare Nilor mazé. Toi yá yó zalemoré Allaye gorob gorí felaibo. Mor báiyain, soboror sáñte Allar modot, soboror sáñte háirat de borkot, buzó niya? Beca beci afsus lager. Hóde hone maijjé, hóde ARSA ye mari diyé diya. Hóde hone maijjé, hóde nobi sinnar gine maijjé diya. Hone maijjé, Hoóde de asé Isar Ali Mahadiya, hone maijjé hoóde Arosóiya. Yá ki hín ki manúic? Hoóde hín attó sára fuain hoóde. Beneká fuain, hoóde road fára zoura fuain, Bangladece fali raikké, nationality di, toi hítara hoóde de asé ki nam hoó Ruáingga am koumor moloi hoileó mari féler, mastor hoileó mari féler, uggúa bála ham goróiya, bála manúic faile hoóde mari féler. Duwá manúic dol óiyaré ekkán bála hotá hoói no fare. Tareyó nizai mosídot nizai guli mari der, noóile zogorái der, noóile góror bútotti tani zai mari féler, noóile rifujir bacá furai di féler. Eé? Mog bagiré hoóde de asé giya, háddo saman añçá didde hone, e attó sára fuain híine. Road fára zoura fuain, Bangaliye fali raikké, e zoura fuain híine. Te WY hone hábar, border guard fulicoré, e attó sára fuain híine. Am rifujir bol hone bañdí féler, rifujiré tosnos hone gorér, attó sára fuain híine. Híin gorá badde hone, Bangladecor gobormente. Sai amar bái ena. Tohón tolla bilare, zar fun tará tá mara badduwa, zar fot taré kuroil mara baiyare, bonnam ban duniyar monti házir gorí der, añáráre hátta mari dase, duniyaittí magiyare, dase ki nam hoó, thaim aziyare, hái feledde hone, Bangladece. Sai amar bái ena. Hoóde ki, hoóde Manila mazé, Filipinor Manila mazé, hoóde boithók boicce, baf dhakoiya ókkole hoódde. Baf dhakoiya bolot ókkole hoódde, bamma dhakoiya bolot ókkole. Like share olla bamma dhake deri goru sudo ókkole. Tabo asé hoóde Manila mazé boithók boicce, hoóde de asé izzot loi, main loi, corman loi, hoóde añárattí hoóde de asé rifujire Bormá diya foribó, Rohingyare, baade Bangladecóre modot gorá foribó, Bormáre hoóde sáf diya foribó. Beri sutor fuain zettí ar hotá nái diwa, beri sut ókkolottí ar hotá nái diye, ei hotá hín hoóde eri. Hozon boiyare, o decór, e decór, e decór, héndilla héndilla hozon biyadob ókkol boi, ei hotá hín hoóde, ar de magir fuain zettí hotá nái ar. Hín hoóde. Mane, Bormar mazé zaga zaga ehón larái. E hoçé dito hoódde mainle, cormanle, hók loiyare. Hoóde Bangladecór modot goró, hoóde de asé Bormáre sáf do. Bormáye tor bal sáf hín fúnibo né? Ruáingar janmalor hefazotor ek sekenor zimmadari hone loi faribó ya Bormar mazé, Arkanor mazé ya? Hone ki loi faribó né? Amerikaye loi faribó né? Ar hone ki loi faribó né? Te héen ekkán zagar mazé sun mana iín hodún beri sut ókkole kélar de no né Ruáinga koum loi. Te Ruáinga koumor baf dhakoiya hóbor hoiya ókkole ítara yó hoóde. Hoóde eén gorér, eén gorér, oón gorér. 9 bosór ói giyé goi, 10 bosór ói giyé goi. Ruáinga koumor lidar de ziyól golaiyaré de asé ki nam hoó? Fol kuñir fai fán gorá dóijje. No buzó? Te kiyólla? Ruáinga koum girós boni zaile goi, Ruáinga koum lidar boni zaile goi, Bangladece besiyaré ar hái faribó né? Duniyar muúntu añáráre hóraf banai felón, ontí besiyaré háiyaré suñiyaré koboror mazé di felón. Hotá buzó niya? Tui dite aró zutí di ki, Ruáinga koumor namot bekuf anaçi hodún nái, katel gunda, attosora fuain, e attosora maincór fuain, tawase híiniyó, óde óde ki nam hoó zar fotte mara dóijje, zar funte mara dóijje. Hotá buzó niya? Tóntolla sorar mazé mana de ki, bekuf loiyaré uçók boçók no gorón. Hanki maiyafuain loi uçók boçók no gorón, fajer manúic loi, córabi loi, gúckur loi uçók boçók no gorón, baade ki nam hoó háfiya no gorón, zenakur loiyaré háfiya no gorón, uçók boçók no gorón. Ki loi? Gúc adde ricót dóiya loi háfiya no gorón, uçók boçók no gorón. Honó mamela no gorón. Héndilla zenakur manúic loi uçók boçók no gorón, háfiya no gorón. Héndilla nicákur manúic loi uçók boçók no gorón, háfiya no gorón. Héndilla katel ókkol, beadob ókkol, zotukkur ókkol, háram cizor buniyait manúic loiyaré uçók boçók no gorón, soraye mana. Tohón tola bilare mor báiyain, Bangladecór gunda honó halotor mazé fúrai no faribó. Toh onora zibá hókkor jomator uore tulí dór, hóde ARSA ttí dobon gorá foribó de. ARSA ye híin dobon goillé, ontí Mog Borma terrorist ekkuare aiyaré sinar uore no uçíbo gái. Arkanor bútore asé de híin ekku dine mari félaibo. Ehón ARSA Arkanot asé de hétolla, hókkor jomat ARSA na, ARSA jomat hoóde híba, Arkanot asé de hétolla, Arkanot aijjó musolmanor nam asé de, mor báiyain. Kiyólla, tuñí eçá hottí fisíle, oçá hottí ARSA ye fisí dibo. Asáye Mok fara no dekédde né? Mok no dekédde né? Náki añdá ói giyé dé? Tohón tolla mor bái, añí buzí fara foribó. Ibá mamela ítara Bangladece lagai diyé dé híyanolla. Hókkor jomator nozor ikká óile mottor, ontí de asé, bage zibá cíyar goijjé, híba hótom gorí félai faribólla. Mok Borma terroristor mouka óibolla, eçé hottí mara badde Bangladece rifujire. Hotá buzó niya? ARSA hoi mara badde Bangladece kiyólla gundar ata? Eé, oçá hor main target. Tottí ARSA lori zali goi, ek kutá bát hái félaibolla. Asé dé híno dóngco gorí, hótom gorí félaibolla. Tohón tolla bílare ibá planoré buzí fara foribó, Banglar planoré. Mok Borma terroristor planoré buzí fara foribó. Tui Rohingya koumor anari gumra ókkol, zin goru sudar fuain asé uwa, híine zar funte mari, de asé ki nam hoó, koboror mazé zargói dibo mor bái, jahannam loiyaré. Buzó niya? Bekosur manúic mari félaiyé, híba begari hísabe jonnoti. Ze maijjé, ze uggúa bekosur maincóre maijjé, manúic íte alatul jahannami. Hotá buzó niya mor bái, ena? Tohón tolla bílare, Rohingya koumor bútore beca beci anari gumra ókkol, de asé ki nam hoó, fóli giyé goi. Te iín gumra anari ókkol hótom óite Rohingya koumor uggúa hókumot táka foribó, songgothon táka foribó. Ehón songgothon nái, to songgothon no táile, hátiyar no tákile, maroiya no tákile, tuñí mara sára uzu keéngorí goríba? Malaysia zaiyaré tuáñr koum uzu gorí faribá né? Añára así dé eçé uzu gorí faribá né? Iín aró zonor hókumotor tole. Toi endilla Bangladecor mazé zaiyaré tuñí uzu gorí faribá né? Hítara Bangladecor hítararé gúca de, ricúat di, maiyafuain di, WY di, hítara hítara loi uggúa óiyaré soler. Toi héçe zaiyaré tuñí uzu gorí faribá né? Toi héntolla nizor ekkán zobinor beca beci dorkar. Nizor théngor tole zobinor beca beci dorkar. Nizor théngor tole zobinor beca beci dorkar. Nizor théngor tole zobin thík óile tuáñr hókumot kaim óibo. Hókumot zetót kaim óibo, hátiyar loiyaré tuñí ki gorí faribá? Eé, touror hólat dóilla uzu gorí faribá maincóre. Hotá buzó niya mor bái, ena? Eé, sóhi din de asé kaim óibo, sóhi insaniyot koumor bútore aái zaibói goi. Hotá buzó niya? Hórafati, tabbegiri, sudukkuri, zotukkuri, zeto dhoilla beyadofi hórafati asé, hín hótom ói zaibói goi. Sóhi dinul Islam kaim óibo. Tohón tolla bílare mor bái ain, ekkán zobinolla bílare beca beci kucíc goró. Zobin sára tuáñr Rohingya musara cíko goi na. Zotuk lo goi na, madarasa tin dala bañdó goi na, eé? Iskul foró goi na, cónzin findó goi na, kabba meca foró goi na, zar funte mari dódde. Age zobinor ham goró goi. Zobinor ham sára, ó zar funte mariyaré kobor zaiba goi de. Zindigi bór cónzin fida, zobinor lot fabi né, kabba meca zindigi bór fora, madarasa sair tala ban, zobinor lot fabi né. Zotuk zeto lobi logói, nicá zeto hábi hágoi, zena zeto goríbi gorgói, Bangalir gundare zeto gúca de ricúat dibi degói, zobinor lot fabi né? Eé, zobinor lot no faile nizor songgothon kaim no óibo. Dino zaibói goi, zobin sára óile dino zaibói goi, koumo zaibói goi, halas, toba borbadir mazé koborot zaiba goi de. Tohón tolla bílare ahám sai, foroze ain dekí, ekkán zobinor dorkar. Toi zobinor ham zetará gorér, zobinolla ze azadilla, de asé zobinor azadilla zetará janmal kurbani gorér, hítarar fúañti óiyaré, añára janmal dháli diyaré, zobinor azadi loiyói mor bái ain, zobin zettó mazé azad ói zaibói goi, dinul Islam kaim óibo. Dinul Islam kaim óile, hórafati, bottomisi, baade sudukkuri, zutukkuri, zeto dhoilla beyadofi asé, hótom ói zaibói goi mor bái ain. Hí ki ói zaibói de? Hátiyaror nale toloware hótom goríbo de. Mor bái ain, tuñí gal mariyaré kessú gorí no faribá. Tohón tolla mor bái ain, Bangladecor mazé beattó beneká fuain de asé, ziín de asé Bangladece fali raikké, koumoré mari félaibolla, nizor Rohingya koumor bol hótom gorí félaibolla, nizor Rohingya koumor de asé bur bañai félaibolla, nizor Rohingya koumoré toba borbad goríyaré, Bangladece suñí suñí háiyaré hótom gorí koborot di félaibolla, zibá skim program loiyé, híbaré añárattú buzí faron nan, beca beci foroze ain dorkari mor bái ain. Acá gorí de kessú hotá de asé onoráre mocowara diya giyé, onorá hé mutafe amol goríba bílare.